Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arek suror namman tuáñra céc gorí felo. Zita saiba, Ruáingar bútore goli faribá. Hoilam né? Lekin funoiya nai. Biyaggine hoiyí. Funoiya nai. Kiyólla? Funoiya kiyólla nai? Funoiya nai de kiyólla? Tarár mosiyot ín tará loddiya matár uore. Honíke hono RSO héng hoiyaré honíke hono tuáñra hítararé hóraf zagar mazé loi zai dila de asé nai. Taráre tará dhahañt boni nam RSO híyan di hítarar taráre tará céc ói zargói de. Mane, tóile tui RSO re dei to mone no hoór, hé, hoódde yián hotá hontí hoódde. Ó tui nam ziyán dóra, híyanoré dekódde hétolla, nam híyan hóraf goijjé dekódde hétolla, manúic ín beggín dhahañtoré tuáñra RSO re hoódde. Yián misá hotá. Yián hákikot no. RSO hoóde hín mori giyé de beci deri ar. Tuáñra zeçé RSO r nam diyé de tará, ítara fana óibolla, toba óibolla. Tóile ítara misá hotáre sóiyi mazé loi zai faribó buli dhaijje, no faribó. Tóile híyan misá hotá de tóile. Tuñí dekódde nam yián hóraf. Kiyólla dekódde? Belok lesor mazé leká asé yián. Háledar thaimor mazé belok lesor mazé leká asé. Etolla ítara óilde belok manúic. Tóile ítararé Bangladec kissú sáaijjo modot goijjé. Ita ki hásil goijjé? Ódode Ruáingare añára sáaijjo modot gorí diya hán loiyaré goijjé. Hén bútotti goijjé de. Ene, tóile hítara soli no zane. Dhahañt óile dhahañt, nam híyanoré tikai no faribó, híyan bála gorí hoi fare Bangladecor Hasina só. Ítara keliyar terrorism ma uri zaibo, ar beci deri nai. Ruáingaye keliyar hítararé baikát gorí felaibo. Héçe Rezauddin uddá goli zaibo. Hé? Ítara zodi yá úciyar no dóite gile, ítara keliyar terrorism ma goli zaibo. Moge ítara terrorist dhakibo, Bormaye ítara terrorist dhakibo, ítarare Ruáinga no hoibo. Ruáinga, Ruáinga no hoibo. Endilla uggwá thaim aiyér. Tóile ehónor hálotor mazé aijjó foijjonto ítarattú ekkán dhahañtottún mouka ekkán asé. Mouka híyan eéngorí dahái didde no dóre. Tuáñra zodi nam híyan loiyaré zodi morot óite gile, nam híyanoré tuáñra dairek dohól gorí felo. Nam híyan no ainno tuáñra. Kiyólla? Ítara ehón rifuzi kemot goli loi de osubida asé. Ítarar uore bari foijjé goi de, beci hótara foijjé goi. Buzó? Etolla hoijjé bái, ehónor ham ki? Ehón tuáñra nukalam, átkaça, matkaça, iín beggín céc óiye. Beggín céc óiye, tuáñra kiyal goijjó. Baade ehón ítara to céc óiye. Zobin Arkan hoódde yíanore keéngorí azad goittúm. Allaré montu loiyaré ehón aiccé de híyana. Mane, tóile onora añárattú ziín niki rifuzi kemot báiyain asé, oçá asé, eçé asé, bout dhoilla zaga ma ki nai né? Asé. Ehón gorá foredde ki? Lekin ARSA re honó atte tuwai kiyá no fair, tarare hamot kiyá no lor, na, ítarare tuwai no faiba, ham ói zaibo. Ehónor thaimot. Ken? Híyan honté hoódde gile, híyan tottí zendilla foros óiye, muttí zendilla foros óiye, lekin ARSA ttí yó foros óiye. Foros híyan ítara adai gorér, tuñí añí adai gorí no fari, e mana social media ma gal mari diye. Mane, gal mari diye mana. Ine faida no faiyó. Etolla ehón añárattú hámaka hámaka azad gorá forer. Zobine Arkanor bútore ehón fazi. Kessú manúic tákde óite gileyó, íba óite fare tákde, óite fare gom manúic, endilla manúic asé. Óite fare kessú manúic, kessú no sine de manúic cúdun asé. Hé? Tóile ehón tuáñra añára beggúnottú gorá foredde ki, jinis yián keéngori azad goittám. Ela tuáñra manúic kessú difeçe bahéçe góli boi. Kiyólla? Hámaka Arkanor zobin azad gorá forer, añáttu zan diya forer, hámaka góli boi. Tóile tuáñra bemakka honó zan honó no diba. Tuáñra lekin ARSA re lon no hoór, thík asé, osubida nai. No to fa no forer. Tuáñra ze farattú zeto zeto manúic héndilla dol ói faijjó, héen óile dol óiyaré rasta ki goijjó, hon rastar mazé tuáñrare loi zai dibe, ei bála mote ham gorí faribá de, jiníccán tuáñrare dahái diya zaibo. Hár namor uore, lekin ARSAr namor uore ówa foribo. Buijjó né? Tóile ehón thaim aiccé de héçe. Tuáñra honókiyar no átkarar fisali faribá, no itarar fisali faribá, no itarar fisali faribá. Zar uore ziyán foros óiye híyan loi lagi zagói, mana summa eggúa manúic ín dórforai, nam no diriba ar, ar summa ar summa furai giyé. Dahait furai giyé, ela tuáñra zehénor mazé Bangladecór mazé ziín niki manúic asé, manúic ínottú ela ziín niki arok sur buli hoiyóre soké dekkó, sóiyi ói, híte ehóno zodi uldha-fuldha gorédde óite gile, hítare ódde zeni Mogore zeni niki nizamor mazé furai fela fore, no deháiyaré, te itarare héndilla kela ziyólhána bañdí diya fari dibo. Ziyólhána ói zaibo incállah. Ze tarikor mazé manúic ínore tora ódde Bangladecót asé de ítara. Manúic ínore deikkó, uddol fuddol gorédde deikkó, manúic ínore dóra zai fela. Furai giyé. Noóile bañdí eri fela zaga sailé bañdí ero. Bangladecót. Hétolla tuáñra beggúnottú ehón rasta óiye de híbat za buli. Toi baade tuáñra ki faiba? Incállah, bidinillah, Arkanor zobin azad gorí faribá. Allaré monti loi, amin beggún goró. Beggúne goró. Eçé aijja Mahuraro Mina sábore añárar hamore, añáralla buliyaré mater tater. Thík asé, osubida nai. Ítar suwab íte hamadde. Íte suwab hamadde jinis ín. Ene? Tuáñra añárattú Mahuraro Minarore gom banai, bála banaiyaré, tolla zan dibo de hítara hóraf banaiyum de héen nái. Íba no, torika héndilla no. Mahuraro Minarottú zeén niki musolman hásiyote Hamor mazé laimmé, hamor laimmé de háñsa híba hoçé bóli giyé. Gom gorí bafó to. Tuáñra gom gorí bafó. Bála hamot zettó laimmé, híbattú hoçé cámil ówa foijjé. Ó dode ziín niki Ruáingar zobin Arkan azad goittó sar, tarár fúañti ówa foijjé, thík asé? Ówa foribó, óibo. Te Maulana Mina sábe hoilé de hono, Hasina táite añáráre nila nila goijjé. Etolla no fari. Híte no fare, tor koum yó no fare. Tor koum ziín niki